<laughs> bueno. ¿En serio? Mm. Ay, por eso uno pensaba decir que eran inmundas. No, muy rica. <laughs> no creo que puedo hablar. Está bien, no se preocupe. Mm. Cocina catarsis se llama. Siempre funciona, es increíble. Mm. Pobre Clara, no? ¿Por qué? Y estaba re mal. Pero ya va a pasar. Se va a recuperar rápido, Clara. Es fuerte. Sí, igual debe te ser terrible que que la persona que uno quiere o quiso de pronto se vuelva inalcanzable, ¿no? ¿Por qué no lo decís? Si lo decís por Clara ella lo único que quiere es acercarse cada día más a Dios. Sí, no, no, sí. Sí, claro. Eh, por eso dije quiso. Clara a lo mejor en un momento de su vida. Pero igual, digo, cerca de Dios o no, se te moviliza el cuerpo entero. Mm. ¿Puedo comer otra? Están riquísimas realmente. ¿A usted Muy alguna bueno. vez le pasó, padre? Ni comer galletas tan ricas, no. No. No, no estoy hablando no, de eso. Ni Juana. Estoy hablando de... No sé, ¿alguna vez se enamoró perdidamente de alguien que no lo correspondía? Y sí me pasó. Y es. es tremendo. Me pasó antes de ser novicia, ¿no? <laughs> y esa sensación de fin del mundo que te agarra es. es tremenda. No sé, pensás que nada tiene sentido, que. que para qué levantarte de la cama si no está la persona que querés al lado tuyo. Tiene eso el amor no correspondido, ¿no? Que... que... Sentís mucha soledad. Es terrible. ¿Me está escuchando, padre? Sí, Esperanza. Ah, bueno, contésteme. Sí, cada palabra que estás diciendo te escucho. Pero ¿sabes qué pasa? Que los sacerdotes preferimos no pensar en esas cosas. Nuestra vida la anterior fue la anterior. Ahora soy otro. Ahora soy un hombre del Señor. Y no pienso en el amor en pareja en ninguna de sus formas. Bueno, me voy a ver si Clara necesita algo. Dale. Permiso. Gracias por la galletitas.